Шама ял-йышӑм, эп кунти ҫын пулман-ши? Эпир ҫӑкӑр ҫинӗ чух ҫӑкӑр ҫиетпӗр. Хура ҫӑкӑр ҫиес килнӗ чух хура ҫӑкӑр ҫиетпӗр. Ҫӗрулми ҫиес килнӗ чух пулӑ ҫиместпӗр, ҫӗрулми ҫиетпӗр. Вырӑс чӗлхи ҫинчен калаҫнӑ чух вырӑсла калаҫӑпӑр. Кто чувашский не понимает, сразу прошу прощения. Я говорю о чувашском языке. Я думаю, по моей нервозности вы меня уже понимаете. Мана кӑштах намӑс пулса кайрӗ. Эп ҫавӑнпа тухмасӑр чӑтаймарӑм. Михаил Николаевич, чи малтанах Паян лайӑх хыпар хыҫҫӑн лайӑх хыпар килет. Ку хыпарне пӗлмен те малтанах ҫак ӗҫ пуҫланнине тата питӗ савӑнтӑм. Шкула сирӗн ят парассишӗн паян съездра питӗ лайӑх хыпарсем янӑраҫҫӗ. Паллах, тивӗҫлӗ, сӑмах тупма пултараймасть. Халь шкулсене ҫав вырӑнтан тухнӑ паллӑ ҫынпа ят парасси вӑл тахҫанах вӑй илнӗ, тахҫанах ялара. Пирӗн Элӗк районӗнчи Тавӑт шкулӗнче, сӑмахран, пирӗн шкул тахҫанах оперӑпа балет театрне йӗркеленӗ, уҫнӑ Борис Семенович Марков ячӗпе хисепленет. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ҫитӗнекен ӑрушӑн, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ ҫынсене пӗлмелле. Пушшех те Михаил Николаевич вӑл Патӑрьел тӑрӑхӗнчи, Сӑкӑт тӑрӑхӗнчи паллӑ ҫын кӑна мар, вӑл республикипе паллӑ ҫын, Раҫҫейӗпе паллӑ ҫын, Тӗнчипе паллӑ ҫын. Ӑна тӗрӗк тӗнчи кӑна мар, ӑна тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Михаил Николаевича, ку ырӑ хыпар пултӑр. Мӗншӗн кӑштах намӑс пулса кайрӗ? Чӑваш чӗлхине эсир асӑрхарӑр пулсассӑн, эпир чӑвашсем тапӑнатпӑр хамӑр чӗлхене. Ытти халӑхсем пире хӳтӗлеҫҫӗ. Эсир ҫавна асӑрхани? Таптамалла мар пирӗн хамӑр чӗлхене, вӑрҫмалла мар пирӗн хамӑр чӗлхене, тиркемелле мар пирӗн хамӑр чӗлхене. Ку вӑл пӗрле ҫырасси, уйрӑм ҫырасси. Чӑваш чӗлхи ман ҫӑкӑр. Эп хама мӗн астӑвасса чӑваш чӗлхипе ӗҫлесе тӑранса пурӑннӑ, чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне ун пекех усалах пулса кайман пуль, халӗ пӑртак усалрах чӑваш чӗлхи. Не, эп чӑваш чӗлхишӗн амбразура ҫине выртма та пултаратӑп чӑнах та. Нумай пырать ҫав калаҫу. Вот чӑваш чӗлхине мӗнле упрамалла, чӑваш чӗлхине мӗнле сыхласа хӑвармалла. Калаҫтарӑр ачӑрсене чӑвашла. Калаҫтарӑр мӑнукӑрсене чӑвашла. Эпир хӑшӗ-пӗрисемпе ҫапӑҫсах кайнӑ ку ыйтупа. Вара ҫак ыйту тӑмасть те, камӑн ачи чӑвашла калаҫать? Ман ачасем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, ман ача асли Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Киле те чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата тытса вуласа ларать. Эс ӑнлансах вулатни вара те, ӑнлансах вулать тет. Все, нимле проблема та ҫуккӑ кунта. А пӗрле ҫырасси, уйрӑм ҫырасси, вӑл тавлашу ҫуралать ку ӗнтӗ. Тавлашмалла та мӗншӗн тавлашмалла мар? Мана пӗр япала кӑна килӗшмеҫҫӗ. Пирӗнпе вот эпир чӑнах та хыпара хӑть тиркӗр, хӑть ан тиркӗр, хыпар ҫапах та флагман. Эпир чӑваш чӗлхине упраса хӑварас енӗпе паян Хыпар пӗтӗм чӑваш хаҫат-журналне пӗрлештерчӗ. Пӗр ҫемьере паян чӑвашла хаҫат-журнал тухса тӑниех вӑл лайӑх япала. Эпир услама каймастпӑр, таҫта каймастпӑр. Эпир те паллах ытти ҫӗре кайса питӗ нумай укҫа ӗҫлесе илме пултаратпӑр. Чӑваш чӗлхипе тӑранса пурӑнакансем пире питӗ сахал тӳлеҫҫӗ, анчах ҫапах та эпир ҫак чӗлхепе ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Ман ҫавах та чӑваш чӗлхине питӗ сыхласа хӑварас килет. Эпир чӑвашла калаҫмасан, кӳршӗ чӑвашла калаҫмасан, чӑваш чӗлхи пӗтет вӗт-ха, эпир чӑвашла калаҫмасан мӗнле, мӗнле эпир хамӑра чӑваш тесе калама пултаратпӑр? Ку пӗрремӗш. Ҫав, ҫав хушӑрах пире хыпара питӗ нумай тапӑнаҫҫӗ. Эсир уйӑх ячӗсене чӑвашла ҫыратӑр. Эсир сӑмахсене чӑвашлатма пуҫларӑр та эпир ӑнланмастпӑр. Калаҫу чӗлхи пӗр япала. Калаҫу чӗлхинче эпир пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр. Анчах та литература чӗлхи уйрӑлса каймалла мар калаҫу чӗлхинчен. Ӑнланмастӑр пулсан тепӗр чух словаре те уҫса пӑхма лекет. Эп, сӑмахран, Скворцов сӑмахне уҫса пӑхап та, эп журналист тепре калап, чӑваш чӗлхи ман ҫӑкӑр. Анчах та эп пӗлмен сӑмах мӗн чухлӗ словарьте. Мана каллех намӑс. Эп ҫав сӑмахсемпе пӗлменшӗн, усӑ курманшӑн, анчах та эп ҫав сӑмахсене ҫырма пуҫлап та мана каллех вулакан тиркеме пуҫлать. Эс мӗн ҫырнине эпӗ ӑнланмастӑп. Каҫарта, мӗншӗн чӑвашла ҫырмалла мар, мӗншӗн чӑвашла вуламалла мар пирӗн? Мраньккан хура ҫӑкӑрне уҫса вулӑр, ӑнланмастӑр пулсассӑн. Мӗнле хитре, сӗтеклӗ, паха чӗлхе ҫапла мар-и? Эпир халь словарьти сӑмахсене йӑлт манса карӑмӑр. Эп тепӗр чух туйсене юбилейсене ҫӳрекелеп те вара тӳрех калап. Халь сирӗнтен ҫакӑнта нумайӑшӗ эп чӑвашла калаҫма пуҫласан ӑнланмастпӑр теме пуҫлаҫҫӗ. Паян эп чӑваш чӗлхи питӗ универсаллӑ чӗлхе пулса кайрӗ. Макра-макра шутлеп. Халӗ пӗр сирӗнпе а пирӗн чӑвашла пӗлес тесен Тӑватпӑр сӑмаха кӑна пӗлмелле. Халӗ пӗр сирӗнпе мӗн тӑватпӑр сӑмахран ҫӳперера? Халь гулять тӑватпӑр. Унтан наливать тӑватпӑр, вара петь тӑватпӑр, пить тӑватпӑр, гулять тӑватпӑр. Мӗнле лайӑх. Плясать будем, плясать тӑватпӑр. Ҫакӑн пек калаҫсан пурте ӑнланаҫҫӗ ҫапла-и? Анчах та сире килӗшет-и тесе вӗрентес килет. Атьӑр чӑвашла хитре калаҫатпӑр. Уйӑх ячӗсене ман чӑвашлах калас килет. Эпир пӗлмен сӑмах калап тата мӗн чухлӗ ҫавсене атьӑр-ха ҫӗнӗрен калаҫӑва кӗртетпӗр. Чӗлхе пирӗн питӗ пуян, чӗлхе пирӗн питӗ сӗтеклӗ. Тепӗр чух пире калама пӑхаҫҫӗ чӑваш чӗлхи чухӑн тесе. Эпир вырӑс чӗлхинчен те пуянрах. Эпир калаҫманнипе чухӑн пирӗн чӗлхе. Ман ҫавна кӑна калас килет. Ытти халӑхсем чӑваш чӗлхине чӑвашран хӳтӗленӗшӗн каҫарӑр та мана намӑс. Вручить диплом Чувашской национальной премии имени Яковлева, диплом под номером 53 Елизавете Михайловне Долговой Пчеловой. Пчеловым Долгова Иван Яковлевич Яковлевич развитие президент наци премине пама йышӑннӑ. Дипломне ордене тухса анччӗ тесе Лилия хытӑ ҫирӗплетсе лартнӑ. Вара Медальсене хӗрача, хитре хӗрача патне пырсассӑн Ҫавӑн пек ҫырнӑ чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшса ырӑ тунӑшӑн тата пултарулӑх ӗҫӗнчи пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш сӑввине, юрри-кӗввине пӗтӗм тӗнче илтмелле сарас тесе тӑрӑшнӑшӑн Елизавета Михайловна Долгова Пчеловна ӑна йышӑннӑ. За подвижную деятельность во имя возрождения чувашского народа и за большие успехи творческой деятельности, и за верность и преданность чувашскому языку, неустанную работу по поднятию престижа чувашской национальной культуры на международном уровне. Пысӑк ҫакӑн пек преми парса чыс тунӑшӑн пысӑк тав. Малалла та пӗрле чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшса ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ. Пысӑк тав. Кил хушшине кӗтӗм те, атте сана шырарӑм. Сас паракан пулмарӗ, ҫав териех хурлантӑм. Ах, аттеҫӗм, аттеҫӗм, мана манса кайран-ши? Ах, аттеҫӗм, аттеҫӗм, эп сана ачу пулман-ши? Пӳрт алӑкне уҫрӑм та Анне, сана шырарӑм. Сас паракан пулмарӗ, ҫав териех хурлантӑм. Ах, аннеҫӗм, аннеҫӗм, мана манса кайран-ши? Ах, аннеҫӗм, аннеҫӗм, эп сана чунӑм пулман-ши? Сас паракана пулмарӗ ҫав тери хурлантӑм. Ах, турлашам, турлашам, мана, манса кайран-ши? Ах, турлашам, турлашам, эп выртмарам пулман-ши? Каҫчарашавне каратене Ою тӗлне шырарӑм. Сас паракана